Halo, hari ini Mas Alfa lagi nebul Karena batuk pilek. batuk pilek. Ini hari keberapa yang? Hari ketiga. Hari ketiga hari kedua ya. Hari kedua nebul atau istilah lainnya itu diuap. Ini bertujuan untuk apa ya? Di nebul ya? Menghilangkan krok-krok di paru-paru mungkin ya. Lendir-lendir agar Kalau lendir-lendirnya bertumpuk nanti takutnya asma. Jadinya harus nebul ya. Kalau batuk usahakan di nebul ya bunda-bunda. Masalahnya nanti takutnya kalau nggak di nebul takutnya nanti jadi asma. Kalau sudah mengering. Ini fungsinya untuk mengencerkan lendir-lendir biar cepat keluar. untuk biaya? Biayanya murah, cuma 50.000. Oh ya, setiap sekali nebul 50.000 ya. Sama itu uap ya. Pinter. Alfa sakit. Itu mainan kok, itu mainan. Ada mainan.